Let me share this message, first of all, to our brethren in Claveria, to our church here in Bacarra, and to all our churches and outreaches. The 5 vital keys to succeed in God's work. The 5 vital keys to succeed in God's work. Saan nga dakes iti mangarap para iti ministry? Han nga dakes nga kuna digiti tagabintar, one day, addan tumot kapilya tayo ditoy. Han nga dakes nga mangarap dagiti tagadingras ket kunayo, addan tumot ito ding ti apo nga lote. But you know, I want you to realize, Claveria has been 14 years as a church. Awan dita ti tawtawan idi mangrugi tayo. We started the ministry back in 2004. So you add another 3 or 4 years more, so that makes it 17 or 18 years sakbay nga naadaan da iti kasta nga kapilya, ken naragpat da iti kasta nga balaygi. Kat itala nga tawon nga nairugi ti apari. Lasam, Bintar, Dingras, Sarat, San Nicolas, Australia idi last year. So mabalin ako na tayo, pastor, nagrigat ti Agwin, nagrigat ti Agawis, adot maawis mo, out of 10, nagasatan no adamay sang agremain. It's frustrating, it's disappointing, but do not be discouraged, because idi mangrugrugi ti Claveria, kastamot kakabsat. Manmano dagiti adda nga original. Let's check. I-check tayo man laang kakabsat. Sino kada kayo dita Claveria, iti adda nanipod pa'y idi 2004, wano 2005, or 2006, tumakderman kakabsat. Kita nyo, kahit ko lang makita yung kakabsat, no kasanot karigat ti mangrugi ti trabaho. Ni Nana Charlita. Go ahead, Pastor Dennis, please identify the names. Awan sound na. Wait lang. Awan sound na. There's no sound. Unmute mo, anat nagan di balasitangan? Sound check. Yan, meron na. Thank you. Go ahead. Ni Nanay Charlita Pastor, then ni Tatay Rizal, ni Nanay Nenet, ni Nanay Norma Pastor, nanang ni Sister Margie. So the pastor, the original pastor. Praise the Lord. Kung siyempre, Pastor Dennis, Sheena, family. Amen. Palakpakan Yes, natin. Amuyo, da kayong adda dita Bintar ita, Dingras, Sarat, San Nicolas, nuhang kailang nga maupupay, kan nagpatpatuloy kayo, kan nagtrabaho kay lata, ti apon to iti mangted iti resulta. Ti apon to ti mangted ti balaygi. Can you imagine? That's about 5, 6, 7 nga original nga members. No original, awanhan nga gapot, ada original, ada local. Di kayo nangasawan, kadagiti adu, idi nga naaw-awis, idi mangrugrogi ta trabaho, deta lang 7 or 8 iti nagbati kakabsat. Kat no siya sino kayo man nga adda kadagita outreaches ta ita. Kararag tuy puso, ken kararag mi, nga agtalinaed kayo, da kayo nga tagakarwan. Who knows, after 10 years, after 15 years, duhan na kay pay alan ti Apo, sapay kumata, da kay tupay laeng dita, tapno maimatangan yung tumatlaeng, no kasano nga ti Apo, bendisyonan na, nga tumakdertot kapilyat karwan, San Nicolas, Bintar, Sarat, Dingras, Apari, Lasam, patintupay siguro Sanchez, ken Batak. Ngem no maupay kayo ita, awanton iti pasetyo kadigiti nga balaygi. So iburay ko kada kayo ita nga bigat, the 5 vital keys. Anya da dagiti tulbet, tapnon agbalaygi tayo, iti panangaramid, iti trabaho, iti Apo. I remember also, uray kadakay dita Australia, nagrigat di ngamin. Datayo dito'y kat makaibunong tayo sa nga 20 nga gospel tracts in 30 minutes. Isuda kakabsat, mesa dualaeng because saan nga nalaka? Ngam kadakay dita Australia, no di kay laeng nga maupupay, kadagpatpatuloy kayo, hanyo lakit kitaan dayjay, nagrigat mat, nagawi sa klima, uray maysa, awan nagbati, saan nga dijay tikit kitaan nyo?
ti apo ti kitaan nyo. Kuna na ti Biblia, let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap. Awan iti nagmula ita nga agapit tunubigat. It takes years. Kat dayta kakabsat 14 years sakbay nga nakita tayo ti kasta nga balaygi. Well, I would like to encourage da kay Claveria, your victory is not over, but there will be more. Let's aim for greater things and greater heights. So if we are to succeed in doing the work of God, daytoy ti lima nga masapol nga imulayo tapusoyo ken pagbiagan nyo. Number 1, be strong in the Lord. Ti trabaho ti apo kakabsat ket hanna para kadagiti nakapoy. Uno palatoy-latoy. Agpaiso nga nakapoy tayo. Ngam tapno maaramid tay ti trabaho ti apo, kasapulan tay ti bilag ken pigsa nga aggapo iti Dios. Tured nga aggapo ken kuana. The work of God is not for the soft-hearted. The work of God is not for the sensitive. The work of God is not for the weak. Though we are weak, though we are human and we are frail, if we are to do the work of God, we need the strength of the Lord. So no, damay sa nga number 1 nga surusurwon tayo, tapno agbalegi tayo, kadagiti trabaho nga ayan tayo kakabsat, nga panagserbi tayo ti Apo, agpapigsa tayo ti Apo. Ibagaman iti day takabay mo, be strong in the Lord. The blessing is in Philippians 4:13 kunana, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Han nga kwarta timang papigsa kada tayo. Han laeng nga knowledge timang papigsa kada tayo. Knowledge is essential to do the work of God. Money is essential to do the work of God. But the depth of the work of God is the strength of the Lord. We need the strength of God to accomplish and to succeed. Praise the Lord. There is an available strength. Tipigsa nga gaputi Apo ket dakdakkel ngam dagiti karit, dagiti anyaman nga rigat, nga sanggun tayo, ken sarangten tayo ti panagserbi ken kuana. God's strength is greater than our challenges. Isu nga maupay ka, look to God. No agkapoy ka, ti Apo ti kitam. Ket kunam Apo itdem kanyak, ititibker ken tured, nga dakdakkel ngam dagiti sangsangwek. Kasapulan tayo ti strength of the Lord, nga mangsango iti tallo nga banag. There are 3 challenges that you will face where you need the strength of the Lord. Number 1, we need the strength of the Lord in our spiritual warfare. Tibiyag ti Kristiyano ket pannakidangadan. Tibiyag ti Kristiyano is a spiritual struggle. Adda kabusor tayo, adda kalaban tayo, hantay nga makita, nasikap, nalaing nga mga lilaw, ket adun tinadadail na, adun iti napagsardeng na, adun kakabsat dagiti members ken Kristiyano nga nagundawayan na. Kasano tayo kakabsat nga mapagbalegyan iti kabusor tayo? Ephesians 6:10. Lukibon tayo dagiti Biblia tayo, the Ephesians chapter 6 verse number 10. Page 1320 in your Bible in the New Testament. Kung tinasantuan nga surat, panungpalan na kakabsat, agsariked, ked kayo iti Apo. Ken ti pigsa ti pan nakabalinnan. Ikawesyo ti amin nakabal ti Dios, tapno mabalinyo ti agtalinaed, abumusor kadagiti pananganlilaw iti sairo. Dumtang ti time kakabsat, nga sulisugan na ka ni Satanas. Kunana yan tapanunot mo, o kitam, no kaano nga mangmangted ka ti tights mo, nagadot problema. O kitam, naperdi dagita mulam. O kitam, nakadado dagiti problema. Agsasaruno ti panagsasakit yo, ana ita. Binaybayan na ka ti Diyos mo. Ana ita. Anat serbina, deta papapanmot kapilyan. Talaga kakabsat nga sulisugan ni Satanas. Upayon na ka.
Isu nga kasapulan nga datibker mo, iti panunot mo ket kunam o saan? Saanak nga pagundawayan ti kabusor. Hanak nga paupay ken kuana. Hanak nga binaybayan iti Apo. Numampay kasla ti panagkita, panagriknat, binaybayan nak ti Apo, ngem saan? Tadigitoy ket panubok laeng. You need the strength to rebuke the enemy. You need the strength of mind to counter the enemy's attack and oppression to your mind. He will come to tempt you and discourage you. But look to God for His strength and say, no, get thee behind me, Satan. Kuna ti versikulo 12, tatipan nakidangadang tayo, ket saan nga maibusor ti lasag kendara, saan nga tao ti kabusor tayo. No diket ni Satanas, maibusor da kadagiti ar-ari, kadagiti man nakabalin, kadagiti agtuturay ti sipnget, daytoy alubong, kadagiti espiritu ti kinadakes, ijay nangangato anong lugar. Abuyo, tapno agbalegi tayo, kadagpatpatuloy tayo kakabsat, iti pamati. We need the strength of the Lord to defeat the enemy. We cannot defeat the enemy on our own. Hantay kaya kakabsat no datay laeng. Isong ako nam kumaapo, masulisog ti panunot ko. Upayan nak ti kabusor. Talaga nga tuksoon nak ni Satanas, and I cannot win this struggle on my own. Please, lawlawagam ti panunot ko. Please give me the strength to defeat my enemy. And God will give you the strength to defeat your enemy from day to day. We need the strength of the Lord, number 2, to face our stress. You know, this time is the most stressful time so far. Kada kayo nga natataengan, makita yu siguro, mas stressful ti biag ita ngem idi. Idi nasapa nga maturog ti tao, nasapa nga griing. Tatta naladaw nga maturog ti tao, naladaw nga griing. Ngem no workaholic ka, naladaw nga maturog, nasapa nga griing. Can you imagine that? Nagaduka kabsat, komplikado ti problema ita. I do not say this to discourage you about life. I do not say this to disappoint you about life. I am just stating a reality that life is very stressful. But let me encourage you that we have a source of strength. God will renew our strength every day. He promised in Isaiah 40:31 that they that wait upon the Lord, dagiti agkamatalek iti yapo, ket pabaruan danto ti pigsada, agtarayda ket di da mabanno. Yukrada dagiti payak that they shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Kita man la talanga takaabay mo kakabsat. Numatmatayan. Agkukurutan. Aglalanayan. Gaputi ado nga stress. O kakabsat, agpaiso. Life is very stressful. And I am not here to identify all the stressors in life. Ado kakabsat. Ti paka-stressan tayo. Ma-pressure tayo. Demands from career, from studies, from family needs, from bills, from friends, from neighbors. We cannot fight stress on our own. We need to learn to wait upon the Lord. If we are to succeed, to continue, if we are to continue in the work of God, we need to learn to renew our strength every day. So nga tunubigat, tunusumaruno nga bigat, ket kada bigat, kunam iti Apo, Lord God, pabarwem ti pigsak ita. Amok nga ti pigsak idi kalman para di kalman, at dabaro nga pigsak para ita. Because Lord, I come to you and I wait upon you and I trust in you. Lord, give me the strength that surpasses dagiti trabaho, dagiti amin nga project ko, assignment ko. Ket Apo, uri na banugak ti makalawas, ikanak itipigsa, nga mapan makigimong.
At dalat ta kumaragsak kung agkanta, saan nga agpapatay? Ammuyo no agdadigiti lumabas, ket makita dang agpapatay ka, aglalanay ka, agmamayo ka, sinon tupay timayat ka umay makigimong ditoy. Kunadan to nga istoryaan ammo, iti limabasak ijay baptis, digitay lalaking agtatakder, asher dan sa digijay, agmamayuda. Aglalatoy da. Agkukurot da. No siyak ti awisan da, nagadot problema, kitkitak isuda, mas problema, adupay ti rupa dangam siya, pambarak ti mapan makigimong. Iso nga kunana ti Bible, rejoice in the Lord always. Amuyo ti maysa nga napintas nga testimonyo kadigiti unbeliever, uray makita da nga adot problema, adot parikot mo, adot utang mo, adot digiti bills mo, ngem adaragsak tarupam. Ragsak nga haan nga peke uno plastik, ngem ragsak gapo ta aggapo jay kaungan tapusom, dayta nga rag-usan nga naggapot kwarta, taawang nga rod kwartam. Dayta nga rag-usan nga gapot ka imasida, taawang pengarod na luto. Ngam dayta nga rag-o naggapo iti apo, nga di agbalbaliw, apo nga di agkupas, apo nga din tumamingga ti panagayat na kadatayo. Be strong in the Lord. Bagamta ka abay mo, be strong in the Lord. Kung natilubong tawanan mo ang iyong problema, una tawan Diyos datayo, bring to the Lord your problem. No ti kantada, tawanan mo ang iyong problema, ti kanta tayo, give them all. Give them all to Jesus. At adaapo tayo. Ada Diyos tayo kakabsat. Isong ano to nubigat, kat nakarupangat ka, sumango ka ta sarming, review kam ta sarilim, kat kunam ta sarilim, agtal na ka. Nakalaklakay talang amon. Nakabakbakatan tarupam. Gapot kinarupangat mo. Rejoice in the Lord. Palagi pam ta sarilim. Amen. Kat kunadan tuking ka, apaunay dayjay nga taon. Nagdagsan dagiti problema na, ngam naglagan iti panagrikrik na. Kat no makita nang umay ka makigimgimong kakabsat iti baptis ko na, kayat kumamot ti mapanijay. Tarupam, it's either makaawis no makadispresyo. Amen, kakabsat? We need the strength of the Lord not only in our spiritual warfare, in our stress, but we also need the strength of the Lord in our sufferings. Amom ti Kristiyano, ket kabulbulig na iti panagsagaba. Kas ti panagasawa, adu dagiti sagabaen. Kung adang ti panagasawa, talo iti singsing na. Engagement ring, wedding ring, suffering. No dim kayat iti suffering, di ka agas asawa. Tati panagasawa, talaga nga da suffering na. Ngamhaan mo nga minkitan ti suffering, nga isot mangpundi tariknam. Mindset lang yan. Tano, suffering ti mangpundi dagiti agtutubo, awan tot mayat nga agasawan. Nawatan nyo kakabsat? Kastamot ti Christian life. No tikit kitam, ti Kristiyano, adot sagaba na, adot problema na, no ti suffering ti mangpundiking ka, awanton ti mayat nga agserbi. Awanto kadatayon ti mayat nga makigimong. Awanto kadatayon ti mayat kakabsat nga paaramat iti apo. Ata kabuteng tayo mo ti agsagaba. Kabuteng mo mo't iti maawanan. Ti trabaho, gaputa Kristiyano ka. Kabuteng mo mo't ti makatkatawaan. Mapundi ka mo't no kantsawan da ka. Gaputa si kalatsan na makiin-inom. Mapundi ka mo't kakabsat no persecuton da ka. Saan tayo dapat nga mapundi? It is a reality that if you mean business with the Lord,
If you are committed to serve God, you will suffer. Pero dapat, ma-realize yung kakabsat that we have a strength to face all of these sufferings in life. Kuna ni Jesus Christ, in this world, you will have many tribulations. Iti dayti nga lubong aduntot sa gabaan niyo. If they have persecuted me, they will also persecute you. Kuna na di Bible, those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Agsagana tayo kakabsat. Haan nga pa nagsagana nga agdadanag tayo, ngam confident tayo because we have the strength of the Lord. Kung ano di Bible, count it all joy. Ibilang mo nga ragsak when you fall to diverse temptation. For the trying of your faith worketh patience. Amen? Awan agakabsat, numapunditrik na tayo, gapo kadigiti sulisog ni Satanas nga kan-kantsawan na kan Satanas awanen, binaybayan na kat Diyos mo. Kita man, ibagam nga anak na katiapo, nakarigrigat mo't biyag mo. Numapundi ka kadigita. Numapundi ka ti kaadot stress mo. Kat di ka may makikimungan, gaputa ko ng permi bambanog ko. No gapo ka digita mapundi ka. No gapo ka digiti kantsaw ti tao. Agsarden kan kakabsat. Hangkan to agbalegi ti trabaho iti apo. So we need to be strong in the Lord. Amen? Number 2, not only that we need to be strong in the Lord, ti may kadwa nga tulbag, be steadfast in the faith. Be steadfast in the faith. Ti kayat nga sawon ti steadfast kakabsat is resolutely or dutifully firm. Kasla deti poste, padasan nyo man kakabsat nga walyan. Padasan nyo man nga ikatan ka deta nakaimulaan na no kaya yu kakabsat. That is firm. Tikayat na nga sawan, fix. Masapol nga sika nga Kristiyano, ibagam ti sarilim iti apo, nga settled kan, resolve ka. Tikayat na nga sawan kakabsat, haang awan karpintero wano inhenyero, ngagpatakder ti building nga 5-story, kat di ikabil na nga poste, temporary. Nakapuot ka pa'y agpatakder kat 5-story nga building, engineer, dagita ikabil mo nga poste, temporary, di pa'y marugpo kakabsat. Amom kasla building nga dakkel ti plano ti apo kang ka. Dakkel mo ti blessing nga kayat na nga ipatalagken ka. Ngam no ti pamatim kasla poste, haan nga fix ti apo. Dete hangka loyal, te alisto ka kakabsat nga malukoy ti nailubungan. Marugpo ka. Hangkan to agbalegi ti Christian life mo. Awan to testimonyum nga naimbag ti anak mo. Awan to testimonyum nga naimbag ka dagiti sumarunong henerasyon. Awan to testimonyum nga naimbag ka dagiti padam nga Kristiyano. Gaputan na lakakamot nga narugpo. Ti kayat na nga sawon day ti kakabsat. No talaga nga agserbi iti apo ti panggap mo. You should make up your mind, settle your heart. You should be unnegotiable. Ti kaya na nga sawon ta unnegotiable kakabsat. Dete kunam, itatak ka la dete, help me. Iukit mo sa bato. Takay na saun tayo iukit ta bato, han na mabura kakabsat. Ikitikit mo yan ta bato, han na mabura. No ikitikit, no isurat mo yan ta darat, mabura. No kasla darat laeng kakabsat ta commitment mo kat kunam, agserbi ag iti apo kat darat iti arig na tapamatim, mabura. Ngam no dayta pamatim steadfast in the faith ket kasla in ano ti ko nakidayan in kitikit mo yan ti bato kakabsat nga awan iti dete you are unnegotiable, unconditional. Dete kunam apo i-bless nakken saan agtalina edak iti pamati. Pabaknangan nakken saan agtalina edak ken ka.
Ited mo dagiti dawdawatek wenno saan agserbi aklattangan ka. No kasta kakabsat ti kina-firm tayo, kina-fix ken kina-steadfast tayo, saan nga adayo, nga ti Apo itden naking katbalaygi. Kunanan to king ka, daytoy nga anak ko, mabalin ko nga italkan. Gaputa fix isuna, kasla poste, nga natibker saan nga magunay, uray anang nga genggened, ipatong ko king kuana iti 10-story nga building. Nga ti kayarigan nakakabsat, pamendisyon, dakkel nga plano, pan nakaaramat iti biyag. Ngam no sika, ti lubong latkit kitam, alisto na ka nga guyuden ti lubong, alisto ka nga makianamong ti lubong, you easily compromise your faith, nalakam nga malipatan dagiti na adal mo kakabsat, the Lord cannot use you. Amen? 1 Corinthians 16:13. Kuna na ti Biblia, ti umuna nga Korinto kapitulo 16, versikulo 13. Kuna na ti Ilocano, agsalukag kayo. Hang agukag kayo. Agsalukag kayo. Agtalinaed kayo asititibker iti pamati. Your faith should not be for sale. Be steadfast in the faith, letter A, in spite of the condition. Dito iti kunam iti apon nga, Lord God, kasla agasawa. Kayat mo kakabsat iti makikasar iti tao, nga ti kunanaken ka. Iti namay, malaksid iti rigat. Iti salunat, ngemno panagsakit. Iti laeng namay, iti laeng salunat, iti panagtipunta. Ket ti sakit, wenno rigat, isuntot mamagsina kadata. Kayat mo't makikasar. Daki nga babae, kayat yo't makikasar iti lalaki nga kasta di commitment na. Hello? Sino kada kayo't babalasang? Dito, itayag naman ti ima na. Dito Zoom, sino't babalasang itayag naman ti ima na? Kayat mo, nga di mangikasarking ka, kat kunanaking ka. Iti namay ken iti salunat, at daakto iti dennam. Kat iti rigat ken sakit ken problema, agsinatanton. Kayat yun di kasta kakabsat. Kondisyon, ada kondisyon na. Hello? Kasta ka kadimot iti Apo? Mabalim mo ka din nga ibaga ti Apo kat kunam Apo iti rigat ken iti namay. Ited mo dagiti dawdawatek kuno saan. Pabaknangan nak kuno na panglaw. Haan nga ti pasamak kondisyon kuno sirkumstansya ti panagbiag. Iti mang determinar iti panagtalinaed kuking ka. No di ket sika Apo Diyos, iti gapuna no api agtalinaed aken ka. Ti ayat mo kanyak, ti kinamanang nga asim kanyak. I will abide in you. I will remain in you. I will stick to my faith. In spite of the condition. Amen? Nagsamit nga dinggan, digiti, agkasar nga kunada, in sickness and in health. Agin nigam pa ima. For better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Patay laeng ti mamagsina kadata. Amen? Oh, kita nyo man di kita kaabay yung adults no si bibiyag dabay. Nagpintas ti ko na ni Apostol Pablo ti Aramid 20:28. Acts 20 verse 28. Kat kuna na 24, sorry. Page 1250. Kuna na ti Aramid 20:24. Ngem kadagitoy. Hantay nga basahan no ana digijay. Ngem nakadado brother Anton. Kat kuna ni Apostol Pablo, ngem kadagitoy awan ti mangtignay kanya. Saya aton no kuna nila kay muging ka. Bakit? Uray ka sa nutrigat ay ayateng kalatta bakit?
Uray awam maipakang kuking ka, ay, ayatong kalata, bakit? Madi mo takakabsaat. Di na mo makanta ayat mo. Ayat ata inteng. Ngam at least adadjag talina, adaya. Oh, kunana. Ngem kadigitoy awan ti magtigtay kanyak, apay. Tadyak ibilang ti biyag ko anapateg kanyak. Amuyo, dahil ti lubong tay ita. Bas buybuyaag digit adata Facebook, yan ta YouTube. Adot mabuybuyak na digitay financial coach, business coach, kan instructor. Amom ti promote da, love yourself. Abutin mo ang pangarap mo. Talagang, it's all about you eh. Kas lang ni Apo Diyos kat may salaang katulong mo. Nga mangragpat, jay kayat mo ti panagbiag. Nalawa ka kabsat, that is subject for discussion. Ngam tila ibagak kada kayo in light of the Word of God. No napatpatagtumot pay lang, ti panangibilang mo ti sarilim. Ngam iti panagserbim iti Apo. Adunto ti hamo kabailan nga ipaaramid ti Apo kang ka. Because serving God, following God, and if you really want to obey the will of God and do His plan for your life, the first thing is learn to deny yourself. Lipatong tabagim. Agasam kumata, maturog kat Merkulesan, gaputa na bannog ka, imay kapela na ki prayer meeting, talinipat mo ta sarilim. Imay ka nakigimong ita, ada turungem, ada aramidem, mabaling adakdakkel masapulam, gaputa Domingo, ayarex, ngam inserram jay pagga, business mo, paglakwam, deny yourself. Brother Roy, nakaserra di pagmikyam because you deny yourself. Kat no business, kat awan ti Diyosen kakabsat, kat kunada, anat magangganab mo nga napan nakigimgimong, di ka pela lukatan ta pagmikyam, no business lat pagsasaritaan, dakdakil nga tot masapulam ti Domingo. Iso nga kakabsat, nang runa kadakay nga young professionals, itid ko kadakay dito nga warning, learn to balance it. Laglagay po nyo, dumteng iti tiyempo, nga noham mo ammo nga balansyan ti trabaho kan panagserbim iti Apo. Sigurado nga iti maisakripisyo ta panagserbim iti Apo because ti panagayat mo iti sarilim. So in spite of the condition, pero amoyo digiti Macedonian believers, uray na ikat da ka digiti pagubraan da. Gaputi pa nakaidadanos da. Awam mayat ngagpautang kadakwada ti tabeng. Kasi allergy dagiti unbelievers kadagiti Baptist. Ay, Baptist yan, wag mong pautangan yan. Hindi makakabayad yan kasi walang trabaho yan. Bakit naman walang trabaho? Walang tumatanggap na trabaho sa mga Baptist. Kasi ang titindi ng mga paniniwala ng mga yan. Ngam uray kasanot rigat da, amuit ko na ti Biblia, saan lang nga nagtalinaed da, nagbunga da pa iti panangted. Nakaited da pela. The abundance of their joy, nagragsak da nga nakipagsagaba ti Apo. The liberality ko na ti Bible. Praying us ko na da kini Apostol Pablo, kunin mo ng offering namin. Sabi ni Apostol Pablo, wag na, nangangailangan kayo eh. Sabi nila, ay hindi, God will supply all our need. Iba ang testimony ng isang Kristiyano na talagang steadfast sa kanyang pananampalataya. So I challenge you. Be steadfast in the faith in spite of the condition. Nagpintas tayo kanta da Jerry kaya? Uray awan kwarta na mapan makiserbisyo. Sino kada kayo di awan kwarta na ulit? Unay ka na yan. Pastor, api namin ti awang kwartana at damagam. Tema na da kwartana. Sino da kwartana itay? Itay naman ima na. Awang mayat nga umamin. Tabaka maasit ganda. Brad, awang pagpletek. Be steadfast in the faith. Kada kay da Claveria, be steadfast in the faith. Amok nga kanayon nga, tutudot ta, nga mahanay sutraso nga di kay mapan magigimong. Paunay dyan nakita, di Facebookan kakabsat. Nga aging gatumang tilayos at dadapelat unag ti kapilya nga agkangkanta nga para ti Apo.
Hante nga ta, dumanon ti kastang extento na ta, nangat nga to pa yung tumang, deti ka nga to, deti flooring na tuyang nga usat. Second floor, awan rason mo may hanang may magigimo nga. Amoy di nakaladladingit, nagarbis lang, hanay may nakigimo nga. Kasano nga steadfast deta? Ano nga klase commitment deta kakabsat? Di la mabalin nga makitulag ka ti Apo. Nga kunam Apo, no jak lakit di na idalit ti pagiddaan ket jak kabailan ti mapan makigimong. No awanak lakit ti kasta nga sitwasyon, makita naklata di kapilya Apo. Be steadfast in the faith. Nagarbis lang, di may nakigimongan. Apay baliktad taabot ta agong mo. Nagsangot di nga to taabot ta agong mo. Tano agtudo kakabsat. Sumreg ta danom kat malututang ka. Kita man taagong takaabay mo, baka baliktad taagong na. Taabot taagong na. Nagarbis lang kakabsat. Agasam ta, bigat ti Domingo, sinsintira na, nakulem. Umay sakit tatudo, agangin-angin, ag-live stream tayo latan. Amo, mas delikado ag-live stream no agtutudo. Kasi baka gawang kuryente, agkapsot ta signal mo, hanga mo, ang orita da live stream, agsirna, agkulkulap, ingkakit di makigimongan. Kakabsat, kasano ka nga agbalay ti pa nagserbim ti Apo no awang kasta nga kairot ti commitment mo. Alaman, si kaman ti Mang Judge, ano gusto ta ko na? Kasano nga italkan ti Apot, dakdakala blessing, dagiti Kristiyano, kakasjay ti commitment na. Awan na kakabsat. Uri kakararag, awan. In spite of the condition. May ikadua, be steadfast in the faith in spite of countless voices and opinions. Countless voices and opinions. Kitan tayo di Ephesians chapter 4 verse number 14. Ephesians chapter 4 verse number 14. By the way, dakay dita karwan, agpaiso nga the Lance Fellowship itangam umay ni Pastor Junton Malem. Iladlado tayo basit kasi ada fellowship da ba? Alas 3. DJ Bible Study. Juan. Alas 3 ka talaga. Ay, so alas 3 gayam nga talaga. O hanyo kung kuna nga, pauna yun. Buo nga, si bubukil na bigat, at dati di kapilya, nangal daw tayo pa ijay, ag Bible study tayo man. Amom no talaga nga hamo ay ayatan ti Apo. Amom no talaga nga hanga nakaset ta pusom nga dumngeg ti sao ti Apo, nagado nga reklamom. Ngam no husto ta mindset mo kat kunam, uray ko mainaldaw nga dagimong siga. Sino kada kayo di kastat panunot na? Te kumainaldaw nga dagimong. Amen. Kung kunayon, sama nagpepeso. Amoy di pandemic, ngan nga ni inaldaw, ngan nga ni rin nabiing adagimong tayo. At dati lat balay tayo. Tatata maka Robinson kan, makapasya-pasyar kan, kasulit mo't gimongan. Among tinapasamak, dim na puutan, you are a lover of pleasure. Tila tasap-sapulo mong kapaspasyar, Robinson, tila tasap-sapulo mong Segmore, anapay, bye-bye, di kita tasap-sapulo mong, nagbayat ko matay Kristiyano nga tila tasap-sapulo, gimong kumaaka na yun. Anat napasama kang kakabsat. Ephesians 4:14. Tapno di tayo agubing ubinganen, nga agalaan tayo ditoy ken dijay. Apailawlaw ti amin, nga angin ti sursuro. Gapo ka dagiti salasalamang ka. Amoyo, agpaypayso, nang runa itataad da cellphone, maka-Facebook ka, nagadot ti mabuyam, nagadot manggam, kakabsat dita nga aglalaok amin nga sursuro kakabsat. Aglalalo no dete, mairelate mo, DJ sentimentong, no hangkan tumot lang arod kakabsat, nga anat na ganan dete, alerto nga, i-check mo nga sigod, ije Bible, digito nga pampanunod mo, guyuden na ka. Guyuden na ka nga talaga kakabsat. Sino kada kayo ti makaawat dete ibagbagat? I think ti adadda nga makaawat ibagbagat, digito young professional, young people, kanyang adults. Agpaiso kakabsat. Di ba? Ngam iso nga amoy ti pagsayaatan na, no talaga nga nakapokus ka iti trabahom ti panagserbim ti Apo, awan unay tiyempom ka di kita.
kung nakadagay idi last week, damagan nyo dagiti successful nga tao, numanot oras ti panagbuy-buya da TV. Nagasa no da 30 minutes. You know why? Because they are focused and busy with their purpose. So in spite of the countless voices, agsublitay di jay, adu dagiti suggestion ti tao, adu dagiti opinions dagiti tao, agsisimparat pay, kakabsat, the best thing is, agtalin na agtay ti sa utiapo. What the Bible says. Kalaidi, November 1, adu kakabsat nga pakulo ti Halloween. Di ba? Tumba-tumba, takder-takder. Ano di napasamak yan ta provincial government? Ar-arya. Trick or treat, taray-taray. Jogging-jogging. Adu kakabsat nga pakulo. May salat goal na deta kakabsat, tapno maipromote ti Halloween. So as a believer of Jesus Christ, remain in the Word of God. Nawatan yung kabsat, dakiti bakara, umay man piestan. You should know where you stand. Romans 12:2, lukibantay di Biblia tayo. Romans 12:2, apo nagbayat ko mga ilipas, dito nga hante nga mailipas kabsat. Kasi talagang nakapimpintas. Ituloy kong tumanan, amen? Romans 12:2. Kung na siguro ti dadumagat, guri ka, kasta malagip ko, dito nga preaching ni pastor. Sino ka na kayo di makalagip? Di kita awan notebook na handa malagip. Romans 12:2, dinggan ko na ti Bible. Ket di kayo umabuloy, ito'y alubong. Alam mo, hindi ka dapat kalaban ng Biblia. Watch out! Tabakadeta panagpampanunot mo, panagrasrason mo, pangangatwiran mo sa buhay, kalaban na pala sa salita ng Diyos. Kung na ti Biblia, saan ka mayalubog ti lubong? Kasi no once ka nakianamong katilubong, kalaban na kanti kinapudno. Kalaban na kanti apo. Kalaban mo ti sao iti apo. So ulitin, pangaasi yung kakabsat, evaluatem, tabakalaang deta panagrasrason mo, filosofiyam, panangat katwiran mo ti panagbiag, ket maibusor ti sao ti apo. Be not conformed to this world. Dako mapanagrason mo ket mayan natop ti Biblia. Deta philosophy mayra natop. No dikat ko na ti Biblia, agbalbaliw kayo. Gapu ti panakapabaro ti isip yo. Tapno mapaneknekan yun no anya tinasayat, ken ananamungan, ken amuyo kakabsat, nakaladladingit. I speak to the church, kada kayo nga church. Adu ti churchesen kakabsat, nga awanen. Amuyo no apay, kasi ti lubong simrek ijay church. They accommodated the world. Adati kanayon tayo nga pagsasao. Normal nga iti barko adda jay baybay. Ngam no jay baybay simrek jay barko. Anat mapasamak jay baybay. Awan mal mo sa baybay. Okay. Kitcheche gaglag no dingding kay mo lang. Normal nga jay barko adda jay baybay. Ngam no jay baybay simrek ijay barko, ana mapasamak jay barko. Lumned jay barko. Adot churches nga limneden. Adot Kristiyano nga limneden. Awanen kakabsat. Nasaya at langan ng tao may damakigimgimo ng awanen lumlumneden kakabsat. Amom no apay kasi winelcome mon ti lubong iti biag mo. Winelcome mon iti philosophy, ti reasoning, winelcome mon iti mensahe, winelcome mon ti opinion, iti suggestion, ti advice, iti lubong ken ka, kat hamo na balanse, iti panunot mo, gaputa hamo mat review ti Bible, di ka mat review dagiti madadal mo, lubong latat dingdinggem, anat napasama ken, lumned kan. So what is the key kakabsat? We should not accommodate the world. We should drive the world away. And that is only possible no imulam ti sao ti apo yan ti pusong. Isong ako na ni Salmista David, Salmo sa nga gasut ket 19, versikulo 11, Psalms 119:11 kunana, ti saom inmulak ditoy pusok,
tapno jak agbasol ken ka. Ti basol maibusor ti Apo. Kunana Apo, dagiti saom, dagiti prinsipyum, dagiti adal mo, paglintagam, paganurutam, kan instruction mo, isuda ti imulak dito'y pusok, tapno jak nga agbiag a maibusor ken ka. Tapno jak makaisawang ti maibusor ken ka. Tapno jak agturong iti maibusor ken ka. Tapno jak makianamong kadagiti maibusor ken ka. Tapno jak makikapeng kadagiti maibusor ken ka. Ti saom imulak ditoy pusok. So nga ibagam ta kaabay mo, imulam ti sao ti Apo yan tabiyag mo. Amen. Tuloy tayo no maminsan kakabsat. Intas ti agdingag ti sao ti Apo. Amen. Ana tinaadal tayo, let's review. Amin tayo kakabsat, basaan tayo tin surat tayo, no basahan nyo tayo screen, katagawid ka nga, i-memorize mo kuma, dahito nga adal ita. Hanga dete, ay, nalpas man ti mo ngayon, salamat, back to dati. Ay, hindi dapat. Dapat dahito nga message, binalbaliwan na ka. Dapat dahito nga message, nalawlawagan ka. Let's review. The 5 vital keys to succeed in God's work. Number 1, be strong in the Lord. Anada digiti sangun tayo, nga kasapulan tayo ti strength ti Apo. Number 1, anat na adal tayo dito spiritual warfare, ti kabusor tayo, warfare ni Satanas, kalaban, umay nakakurikuran. Upayan na ka. O kita nakarigrigat ka lang aruding, iingkapela ta kapilya. Kitam di kita kabats mo, kitam di kita ka-level mo, kitam di kita kadom nga nagredwara, nakaadayukan, sika, ada kapela dita. Talaga upayan na kan Satanas. Ngam ko na, get the behind me, Satan. Lumugar ka sa likuran ko, Satanas. Haan ka ngagtakder dita kat isutid turong ti Apo. Do not be a hindrance to my service to God. Lumugar ka sa likuran ko. O may kadwa? Stress. Sino kadagay ti adot stress na ita? Agisem tayo kuma. Agamit tayo mga naragsak. Uray kadlang ipon laeng nga dakamatis na nga nabuguungan ti sidamno aldaw. Naragsak ka ko mga manglakam. Kinagpaisuan na naragsak ka no, da ipon nga nabuguungan nga sidamno aldaw. Sa nga kalderot maibulo na deta kakabsat. In your ket gapo ti panagserbim ti Apo at dadagiti conflict at da sumangbay nga panagsagabam. Anat ko nam kumati Apo, be steadfast. Number 2, be steadfast in the faith. Hanggang ko mga kasla dete building a 5 story ngam te pilar na temporary dapat fix. Kunam Apo, ited mo dagiti dawdawatet ken saan at dalataging ka ngam siyak agserbi ak latagen ka. Agpatpatuloy man deti kaabay ko kuno saan, awan deta Apo, basta siya agserbi aken ka. Rigat ken nam ay, pabaknangan na kuno saan, agserbi ak tulatagen ka. In spite of the, number 2, in spite of, anat aramidem tapnuhan ka nga maguyod ket mabalansem dagiti exposure mo ti lubong, exposure mo ka dagiti unbelievers, what do you do? Imulam, anat imulam? Ti sao ti Apo, pangimulaam, de garden mo, haan, ijay pusom, tapno di ka makaaramid te maibusor keng kuana. Plant the word of God in your heart. Tandaanam dagiti sao ti Apo. You know, dua pe lang deto ikakabsat ng powerful key to succeed in the work of God. Dakay nga data abroad, dakayo nga agabroad to, palubos iti Apo, balunan nyo, dagitoy nga sao iti Apo. Kat sigurado, uray sa dinot ayan mo, agbalegi kanto nga mga ramit ti trabaho ti Apo. And all of God's people say,